Vortoi por justa paco. En ĉi tiu podcasto mi intencas donaci momenton por mediti pri vortoj por justa paco el la klasikaj aŭtoroj de la Esperanta literaturo. Klasikaj aŭtoroj estas tiuj, kiuj forpasis. En ĉiu epizodo mi laŭtlegas citaĵon kaj donas je la fino la referencon. Feliĉan meditadon al ĉiuj. Patrino con infano. Tra landoi mi migris, tre multon mi vidis, tre strangain cutimoin cain moroin aliain. Mi miris, compatis, aprobis auridis, sed ciam respectis, cutimoin lapiain. Diversae la bildoi del dioi ia estis, terurai cae mildai, maiestai cae belai, cae cie piuloi pregiadis cae festis, cun coroi sindonai al credo fidelai. La homoi al bildoi presentis adoron, serciante consolon, petante la sanon, plei multe al mi dolc impressis la coron la bild de patrino sur braco l'infanon. De Marie Hankel el Esperanta antologio poemoi 1887 1981 el donis Universala Esperanto Asocio en Rotterdamo en la iaro 1984. Redactis William Ault. Dua el dono, revisita cae completigita. Pagio 33. Dankon pro via auscultado. Se vi ŝatas la projekton Vortoj por justa paco, vi rajtas subteni ĝin unufoje, regalante min per kafo, aŭ konstante per mia konto ĉe Libera Pay. Ligilojn vi trovas en la priskribo.